نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه وذرياته أجمعين. ثم إلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين وأرواح الملائكة المقربين وإلى أرواح كافة أولياء الله الصالحين والعلماء العاملين وأرواح آبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخهم أجمعين وإلى أرواح كافة ساداتنا آل أبي علوي أينما كانوا وحلت أرواحهم مشارق الأرض إلى مغاربها، وبالخصوص إلى روح الإمام عبد الله بن عمر الشاطري وأولاده الإمام محمد المهدي والإمام الحبيب أبي بكر والإمام الحبيب حسن والإمام الحبيب سالم، أولاد الإمام عبد الله بن عمر الشاطري، وإلى روح الإمام عبد الله بن محمد بن علوي بن شهاب الدين، وروح الإمام الحبيب علي المشهور بن محمد بن سالم بن حفيد، وروح الإمام كي جزولي بن عثمان، وروح المرحوم المغفور له كي بشير بن فضل الله، وأصولهم وفروعهم ومشايخهم ومحبيهم من انتسب إليهم أجمعين، ثم إلى أرواح كل من تقدم في المعهد الإحسان Cirengowan من المؤسسين والمتخرجين والمعلمين والمتعلقين به، وبالخصوص إلى أرواح المؤسسين Bhuju' Syekh, Bhuju' Ahmad, Bhuju' Muhammad, Bhuju' Syafi'i, Bhuju' Muhammad Yasin, Kiai Bahrullah, Kiai Baidawi, Kiai Abdul Malik, Nyai Bulqis binti Muhammad Said, وأصولهم وفروعهم ومشايخهم ومحبيهم من انتسب إليهم أجمعين، ثم إلى جميع هذا الكتاب، الإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي، وصاحب المتن العدة والسلاح الإمام محمد بن أحمد بافضل، وصاحب الشرح عليه الإمام عبد الله بن عمر بامخرمة، وأصولهم وفروعهم ومشايخهم ومحبيهم من انتسب إليهم أجمعين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة ويعلي درجاتهم في الجنة، ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم في الدنيا والآخرة. وإلى أرواح كافة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا وحلت أرواحهم مشارق الأرض إلى مغاربها، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة، وبنية القبول والإقبال وصلاح كل الأحوال، وبنية الفتوح والمنى والبهجة والسرور وتيسير الأمور وقضاء الحوائج، وبنية جلب الخيرات والمسرات، دفع البلايا والمضرات. على هذه النيات وعلى كل نية صالحة وعلى كل ما نوى آباؤنا وأسلافنا الصالحون، الله يدخل نياتنا في نياتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبالسند المتصل إلى الإمام أبي زكريا يحيى بن شرف الدين النووي إلى قوله: وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنهما. Bân ècarèta'aghin dhâri Sayyidina Abi Sa'id Sa'ad bin Malik bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhuma, أن ناسا من الأنصار سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاهم. أن ناسا, saongghuna manossa, من الأنصار, dhâri sahabat Ansor, سألوا, panèka mènta pasèra manossa, من الأنصار, رسول الله صلى الله عليه وسلم, dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فأعطى, maka aparèng pasèra Kanjeng Nabi, هم, dâ' ka ناسا من الأنصار. ثم سألوا, maka karè-karè mènta pasèra manossa, ه, dâ' ka Rasulullah. فأعطى, maka aparèng pasèra Rasulullah, هم, dâ' ka manossa. Hatta nafida, sampè' totok, ma ponapa bhârâng indahu sè bâdâ è siddhi'en Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, lahum, dâ' ka manossa, hina anfaqah, è nalèkana ainfak pasèra Kanjeng Nabi, kulla syai'in, dâ' ka sabbhân-sabbhân sèttong, biyadihi, sè bâdâ è astana Kanjeng Nabi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma yakun indi min khairin falan addakhirahu ankum." Ma yakun, ma dhinèng ponapa yakun panèka bâdâ ponapa ma, indi panèka è siddhi' kaulâ. Min khairin, nyatana dhâri kabhâghusân, falan addakhira, maka ta' nyimpen pasèra kaulâ hu dâ' ka ma, ankum, dhâri sampèyan sadhâjâ. Wa man, dhinèng pasèra orèng, yasta'fif, panèka nyoprè salamet dhâri mènta. Yasta'fif panèka nyoprè salamet dhâri mènta pasèra man, yu'iffah, maka ajâgâ hu dâ' ka man, Allahu, pasèra Allah. Wa man, dhinèng pasèra orèng, yastaghni, panèka nampa'aghi soghi pasèra man, yughnih, maka bhâkal masoghi hu dâ' ka man, Allahu, pasèra Allah. Yughnihi, maka bhâkal masoghi dâ' ka man, Allahu, pasèra Allah. Wa man, dhinèng pasèra orèng, yatasabbar, panèka maksa sabbhâr pasèra man, yatasabbar panèka nyoprè maksa sabbhâr pasèra man, yusabbir, maka masabbhâr hu dâ' ka man, Allahu, pasèra Allah. Wa ma u'tiya, bân ta' èparèngè ahadun pasèra sèttong orèng, ata'an kalabân rèng-parèng, khairan sè lebbi bhâghus, wa awsa'a bân lebbi jembhâr, minas sabri ètèmbhâng sabbhâr. Muttafaqun, dhinèng hadis panèka èsapakadhin, alaihi ponapa hadis. Mangkèn Imam Nawawi ajhellasaghin hadis sè nomer 2 dhâri hadis sè bâdâ neng bab sabbhâr dhâri kètab Riyadhus Shalihin. Hadis ka'dinto èriwayataghin dhâri Sayyidina Sa'ad bin Malik Al-Khudri. Ka'dinto sahabat bân abana sahabat. Mangkana radhiyallahu anhuma. Karna manabi bâdâ sahabat, pottrana sahabat, nèka sonnat padâ nyo'onnaghin ridho untuk kaduwâna. Napa dhâbuna Sayyidina Sa'ad, "Anna nasan minal Ansar sa'alu Rasulullah." Manossa, beberapa orang dhâri sahabat Ansor è sèttong bâkto mènta on-nyo'on ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika mereka nyo'on, fa'a'tahum, langsung èparèngè bân Kanjeng Nabi, ta' tunda. Karna fa ca'èpon nahu nèka tufidul aqabiyah. Artèna mon fa nèka langsung, langsung èparèngè. Bhidhâ bân tsumma. Mon tsumma nèka ala tarakhi, ta' langsung èparèngè. Fa'a'tahum. Dhâddhi langsung èberri' ketika mènta langsung èparèngè. Marè ka'iyâ ta' ngala' cokop kalabân sakalèyan, mènta polè, èparèngè polè sareng Kanjeng Nabi, tanpa ètunda. Hatta nafida ma indahu, sampè' totok, sampè' tadâ' napa sè bâdâ è astana Kanjeng Nabi. Ketika napa sè bâdâ è astana Kanjeng Nabi ka'iyâ tadâ', èngghi maka ta' èparèngè polè. Tapè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma yakun indi min khairin falan addakhirahu ankum." Sè bâdâ è sèngko' rèya, mon lakaran bâdâ ta' kèra èrep, pagghun bi' engko' èbâghi ka sèdhâ. Ka'iyâ maksoddhâ adhâbu. Dhâddhi sè bâdâ è engko' arè bi' engko' ta' kèra èrep. Mon bâdâ bi' engko' pagghun èbâghi. Pon. "Wa man yasta'fif yu'iffahullah." Sapa orèng sè Ajâgâ abâ' ta' ta-mènta. Maka bi' Allah orèng jârèya bhâkal èjâgâ. Artèna bhâkal èberri' sèfat iffah. Dhâddhi, mon abâ'na ajâgâ abâ' untuk ta' mènta'an ka orèng, maka bi' Allah bhâkal èparèngè sèfat iffah, sèfat penjagaan. Mon bâdâ orèng yastaghni, yastaghni nèka nampa'aghi kata'bhuto'anna ka orèng, nampa'aghi kasoghiyân ka orèng, sehingga orèng ajhelling sangghu orèng soghi. La ta' toman ro-serro ka orèng, la ta' toman nampa'aghi kasossa'anna ka orèng. Orèng sè model nga' nèka sareng Ghustè Allah bhâkal èparèngè sèfat ghina, bhâkal èparèngè sèfat soghi. Orèng sè maksa untuk sabbhâr, ta' nyaman, iyâ, tapè engko' maksa, jâ'-ngajâ' untuk sabbhâr. Pada akhirnya orèng ghellâ' sareng Ghustè Allah bhâkal ètolongè untuk, la mon la ètolongè Ghustè Allah nèka sè malarat dhâddhi ghâmpang. Terakhir Kanjeng Nabi adhâbu, orèng rèya ta' èparèngè sèttong paparèng sè lebbi bhâghus bân lebbi jembhâr ètèmbhâng sèfat sabbhâr. Artèna, orèng ketika kaparèngan sèfat sabbhâr, hakèkaddhâ orèng ghellâ' kaparèngan rèng-parèng sè sanget bhâghus dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, ka'iyâ rèngkes ma'na penjelasan artè dhâri hadis. Dhâri penjelasan ka'dinto, dân kaulâ panjhennengngan, ayyuhal hadirun, bisa mondhut sèttong burughân. Pertama, bahwa dân kaulâ panjhennengngan mon èta-pèntaèn bân orèng, bân andi' napa sè èbâghiyâ, nèka ittiba'an nindhâ ka tèngka lampana Kanjeng Nabi, soro dhuli bâghi. Soro dhuli bâghi. Sampèyan mon èta-pèntaè bân orèng, èta-pèntaè bân orèng, pas sampèyan andi' napa sè èbâghiyâ, dhuli bâghi. Karna ka'iyâ termasuk sèfat bhâghus sè ècontowaghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nèka kanto Kanjeng Nabi, "Fa'a'tahum," bânnè "tsumma a'tahum," tapè "fa'a'tahum." Napa "fa'a'tahum"? Mereka minta langsung èparèngè bi' Kanjeng Nabi, tanpa ètunda ghâllu. Tanpa èjhânjhiyaghi, "Dhâggi' entar ka roma." Tadâ' nèka ghâllu. Mon bâdâ sè èberri'â, langsung èbâghi. Ka'iyâ termasuk dhâri sèfat sè bhâghus. Anapa? Karna ka'iyâ termasuk minal musara'ah ilal khairat. Aghâncangaghi ngalakonè kabhâghusân. Maka dân kaulâ panjhennengngan èajhârin dâlem syarè'at, "In kunta fis sabah fala tantadhiril masa, wa in kunta fil masa fala tantadhiris sabah." Napa sè bisa èkalako dhâri kalakowan bhâghus, jhâ' tunda. Anapa? Karna omor tadâ' onèng. Pon, ka'iyâ pelajaran sè pertama. Sè nomer duwâ', mon saompama sampèyan èpèntaèn bân orèng sampèyan ta' aberri'â, ca'èpon olama, jabran li khatirihi, untuk nambhâi kaseddhiyan atèna orèng sè mènta ta' èberri' bân sampèyan, sampèyan èpakon aberri' alasan. Pakon aberri', artèna mon bâdâ orèng mènta bi' sampèyan ta' èberri'â, jhâ' koro ta' berri' malolo, jhâ' berri' alasan arapa ma' ta' èberri'â. Sehingga orèng ghellâ' bisa salamet dhâri kretek jhubâ' ka sampèyan. Mon bâdâ orèng mènta ka sampèyan, kemudian bi' sampèyan ta' èberri' bân ta' èberri' alasan arapa ma' ta' èberri', ka'iyâ bisa andi' kretek jhubâ' orèng. Arapa tè palèng jhâ', arapa ma' ta' èberri' engko', jhâ' rèng pèssèna bânnya', arèyan bânnya', arèyan bânnya'. Bisa jadi nga' ka'iyâ. Maka sampèyan èpakon berri' alasan. Nèka èkala' dhâri dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma yakun indi min khairin falan addakhirahu an." Nèka alasan dâri Kanjeng Nabi. "Adhu, ko' saporana, Kè, kèng la tadâ', mon jhâ' sakèng bâdâ, ko' ta' kèra cerrè' ka sèdhâ." Nèka alasan. Nah, mangkana sampèyan mon èpèntaèn bân orèng, kemudian sampèyan ta' bisa aberri', maka sampèyan èpakon aberri' alasan. Untuk napa? Untuk nambhâi otabâ untuk ajâgâ prasangka jhubâ'na orèng sè ta' èberri' bân sampèyan karowa. Karena kita diajarkan, ghi, sebisa mungkin kita nèka èsoro majhâu dhâri prasangka jhubâ'na orèng. Sènga' Kanjeng Nabi lambâ' ampon aparèng ajhârân ka dân kaulâ panjhennengngan, nèka conto penting. Dhimèn Kanjeng Nabi toman alomampa asareng orèng binè' è bâkto malem, lambâ' adâ' lampu. Alomampa asareng orèng binè' wâ'-duwâ'ân. Akhèrra lep-salebân bân sahabat. Sahabat ketika nèngalè jhâ' Kanjeng Nabi minggir. Ketika mèkkèr lèbât, saamponna lèp-salèbân èpanggil, èdhikanè bân Kanjeng Nabi, "Adâna', adâna', adâna', adâna'. Innaha Safiyah. Arè rèng binè' rè Safiyah, tang binè rè," dhâbuna Kanjeng Nabi. "Tang binè rèya." Èpajellas bi' Kanjeng Nabi untuk menghindari prasangka-prasangka jhubâ'ân orèng. Sahabat ketika èdhâbuwi saka'dinto, "A'alaika nusi'udh dhanna ya Rasulullah?" Adhu, bhunten Kanjeng Nabi, ta' osa ghi' atorraghi, ta' kèra andi' prasangka jhubâ' abdhina manabi ka ajunan. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Innasy syaithana yajri fi bani Adam mujrad dam." Enjâ' sètan rèya neng manossa bâdâ è li'-ghili'na dârâna. Artèna apa? Setiap detiknya, setiap saatnya, mon andi' kasempadhân aghudhâ manossa, sètan aghudhâ. Lah engko' tako' bâdâna momen kakè katemmon bân engko' abhâreng bân rèng binè' dijadikan kasempadhân bi' sètan, sehingga maso' ka atèna sèdhâ, ngoto'aghin prasangka-prasangka. Dâri hadis ka'dinto, dân kaulâ panjhennengngan dianjurkan sebisa mungkin, makè la kèng ta' kalèro abâ', nèka èpakon ajhâuwin tempat-tempat atau kalakowan-kalakowan sè bisa nimbulaghin prasangka jhubâ'ân orèng laèn. Jelas, ghi? Èngghi palèng tidak kaulâ bi' sampèyan malè ta' dhâddhi sebab maksiat ka orèng laèn. Palèng tidak malè ta' dhâddhi sebab maksiat ka orèng, karna mon sampèyan bâdâ è tempat sè ècurigaè, èkerasan bi' orèng sampèyan ka'rowa. Mon sampèyan èkerasan bi' orèng, èngghi termasuk sampèyan ikut andil è dâlem maksiatta orèng laèn. Jelas, èngghi? Pon. Mangkana è kanto Kanjeng Nabi ketika ta' aparèng, aberri' alasan, "Ma yakun indi min khairin falan addakhirahu ankum." Arè kèng la tadâ', engko' napa' kèng bâdâ enjâ' ta' kèra èsempen bi' engko'. Pon, nèka pelajaran sè nomer dua. Pelajaran sè nomer tello' dâri hadis nèka, bahwa orèng nèka ollè mènta asalkan bâdâ hajat. Ollè mènta asalkan bâdâ hajat. Kaulâ mènta bhârâng ka sampèyan, bân kaulâ bâdâ hajat è dâlem mèntana ka'iyâ, ollè. Ta' haram, bhunten. Napa dalilla ghânèka? Sahabat Ansor mènta ka Kanjeng Nabi, bi' Kanjeng Nabi èparèngè. Seandainya mènta nèka ta' ollè, ta' kèra èparèngè bi' Kanjeng Nabi. Nah, ketika Kanjeng Nabi bâdâ orèng mènta pas èparèngè, èngghi anuduwaghi jhâ' mènta ka'iyâ ollè. Dengan catatan sampèyan bâdâ hajat è dâlem mèntana. Kèng mon sampèyan tadâ' hajat è dâlem mèntana, bân sampèyan mampu nyarè pèssè dhibi', nèka ca'èpon ulama al-mu'tamad fil madhhabil Imam Syafi'i, hokom mènta model ka'iyâ haram, dhusa. Ta' ollè. Mangka sampèyan mampu alako kèng ngemmès. Ngemmès ro' bong-embong karo. Padahal mampu jhâ' alakowa, bân tadâ' hajat sampèyan. Maka ca'èpon ulama haram sampèyan mènta ka'iyâ. Karena sampèyan mampu alako. Mampu, ala kulli hal, masalah nèka khilafiyah, tapè al-mu'tamad fil madhhabil Imam Syafi'i haram. Ta' ollè sampèyan mènta mon sampèyan mampu akasab. Lah, nèka sè mènta sè haram, sè aberri'. Ha, mon sè aberri' enten ta' haram. Dhâddhi sampèyan bâdâ pangemmès, è-bong-embong, orèngnga ghi' ngodâ, kowat alako, mènta pèssè ka sampèyan, bi' sampèyan èjhuluwi pèssè, haram ten bagi sampèyan sè aberri'? Ta' haram. Paham, ghi? Ka'iyâ ta' anyama i'anah alal ma'siyah. Enten napa? Karna sadaqah asal maudhu'un sonnat. Sadaqah asal maudhu'un sonnat. Bân sadaqah nèka ca'èpon ulama tanfa'u walau waqa'at fi yadi ghairi mustahiqqiha. Sadaqah nèka pagghun amanfaat ka orèng sè asadhâka meskipun ètampane orèng sè ta' berhak. Dhâddhi, sadhâka nèka sampèyan asadhâka ka orèng pagghun manfaat, binisbah ka sampèyan sè asadhâka, meskipun sadhâkana sampèyan ka'iyâ ètampane orèng sè ta' berhak. Ètampane orèng ta' ajhâng-bhâjhâng, misalkan, ghi, asadhâka ka orèng ta' ajhâng-bhâjhâng, asadhâka ka orèng ahli maksiat, ta' berhak mereka èsadhâkaè. Pagghun sadhâkana sampèyan manfaat bagi sampèyan. Èngghi meskipun dân kaulâ bi' sampèyan nèka diajarkan, sènga' mon ari'-berri'â, mon akasadhâka èsoro lè-mèlè. Dâremma, karna dhâbuna Kanjeng Nabi neng sèttong hadis, "La ta'kul illa ta'ama taqiyyin, wa la ya'kul ta'amaka illa taqiyyun." "La ta'kul illa ta'ama taqiyyin." Sènga' jhâ' pong-ngampong kakanna orèng kecuali orèng sè ahli takwa. "Wa la ya'kul tha'amaka illa taqi," sènga' jhâ' bâdâ ngampong ka kakanna kakè kecuali orèng sè takwa. Dhâddhi sampèyan jhâ' pong-ngampongan dhâ'ârânna orèng kecuali orèng ghellâ' ahli takwa, ya sampèyan jhâ' pong-mangampongaghin dhâ'ârânna sampèyan kecuali ka orèng sè ahli takwa. Anapa? Karna mon sampèyan ari'-berri' ka orèng takwa ka Ghustè Allah, ri'-berri'na sampèyan ka'rowa èghâbây perantara untuk taat ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sampèyan mon ari'-berri', aberri' ka santrè, aberri' ka orèng sè nyarè èlmo. Anapa? Karna ri'-berri'na sampèyan ka'iyâ bi' mereka èghuna'aghin è dâlem jhâlân thalabul ilmi. Jelas, ènggi? Pon. Dhâddhi ollè sampèyan mènta, asalkan bâdâ hajat. Nèka pelajaran sè nomer tello'. Sè nomer empa', ènggi sampèyan ollè mènta dâri segi ollè, ollè. Cuman al-aula tarkuhu. Lebbi baik sampèyan jhâ' mènta. Anapa? Karna ca'èpon ulama pèrengngaghin, orèng mènta'an nèka, mon èberri' èna polana èberri', mon ta' èberri' èna polana ta' èberri'. Nèka orèng mènta. Sampèyan mènta, menengadahkan tanangnga sampèyan ka orèng laèn, mon èjhuluin, èna sampèyan polana èberri'. Èna sampèyan polana èberri'. Seandainya sampèyan ta' èberri', jhung èna'an polè, salana mènta ghi' ta' èberri'. Maka ca'èpon ulama, "Dzallas su'al idza u'tiya," apa? "Yudallalus sa'il bil i'ta' wa yudallalus sa'il bir rad." Dhâddhi orèng sè mènta nèka èpaèna kalabân èberri', jhung èpaèna'an polè kalabân ta' èberri'. Maka sampèyan al-aula tarkus su'al. Al-aula tarkus su'al. Kalabân napa al-aula tarkus su'al? Bil isti'faf. Bil isti'faf. Ajâgâ abâ' sebisa mungkin ta' mènta ka orèng. Terros, mon bhuto mènta ka sapa? Mènta ka Ghustè Allah. Mènta ka Ghustè Allah. Anapa? Karna Allah Maha Soghi, tadâ' sè lebbi soghi ètèmbhâng Allah. Allah Maha Lambâ', tadâ' sè lebbi lambâ' ètèmbhâng Allah. Bahkan Allah nèka justru mon bi' sampèyan ta' èpènta duka. Sabhâligghâ manossa. Manossa nèka mon bi' sampèyan èpènta, duka. Ma' la mènta ka engko' malolo bhâi, kadhi adâ' orèng laèn. Nèka Allah sabhâligghâ, Allah nèka justru mon ta' èpènta bân sampèyan, Allah nèka sè duka. Mangkana èsebbhuttaghi neng sabâgiyân riwayat, "Man tawadda'a wa lam yusalli faqad jafani." Hadis qudsi nèka. "Wa man shalla wa lam yadhkurni faqad jafani. Wa man tawadda'a wa shalla wa dzakarani wa lam yad'u faqad jafani. Wa man tawadda'a wa shalla wa dzakarani wa da'ani falam u'tihi faqad jafautuhu wa lastu bi rabbin jafin." Nèka dhâbuna Ghustè Allah neng hadis qudsi. Dhâbuna Ghustè Allah, "Mon bâdâ kabulâ awudu, tapè ta' asolat, ajârâ berarti langka ka engko'," dhâbuna Ghustè Allah. Awudu tapè ta' asolat. Mangkana sampèyan mon awudu sonnat asolat, palèng bhunten duwâ' raka'at. Pon. Mon awudu asolat, tapè marè asolat ta' adzikir, langsung jâgâ. Faqad jafani, padâ kèya, jârèya jhâu dâri engko', jârèya berarti dhâbuna Ghustè Allah. La awudu asolat, tapè ta' adzikir samarèna solat, langsung jâgâ. Jârèya berarti jhâu dâri sèngko', jârèya berarti asing dâri engko', jârèya dhâbuna Allah. La mon la awudu asolat, marè asolat adzikir, tapè ta' adu'a, ta' mènta. Ta' mènta. Dhâbuna Allah, "Faqad jafani," padâ kèya, jârèya ajâ langka ka engko', jârèya jhâu dâri engko', dhâbuna Allah. La kèng mon la awudu, asolat, adzikir, pas adu'a, wa lam u'tihi, pas bi' engko' ta' èberri', maka tabhâlik. Berarti engko' sè, paham, ghi? "Faqad jafautu, wa lastu bi rabbin jafin." Engko' bânnè Pangèran model nga', jârèya dhâbuna Allah. Artèna napa? Jaminan dâri Allah, napa sè èpènta bân sampèyan bhâkal èparèng. Karna ta' mungkin Allah nyoro, nyoro, nyoro mènta, tapè kemudian ta' èberri'. Mohal ka'iyâ. Paham, ghi? Jhâu ka'iyâ, ghi. Napa polè Ghustè Allah? Manossa bhâi andi' sèfat nga' ka'iyâ ta' pantes. Èngghi napa bhunten? Manossa bhâi andi' sèfat nga' ka'iyâ ta' pantes. Kaulâ ologhân pèyan, "Ayo ka roma." Marèn wa' bâdâ rè-karèn pèssè bâgiyâ. Kaulâ. Karè mangkat sampèyan ka roma, ternyata ta' èberri' bi' kaulâ. Kan ta' patot sèfat nga' kaya dâteng dâri ghulâ rè kan, dâri sampèyan, dâri kita orèng Islam. Napa polè Ghustè Allah? Hasya wa kalla. Maka Ghustè Allah ajhânjhi, "Mènta èberri'na bi' engko'." Iyâ, kèng, coman aberri' rè pancan sè aberri', pancan sè aberri'. Apa sè èberri'a bân bilâ sè èberri'a, iyâ pancan sè aberri'a, ta' ollè nanèng sampèyan. Ta' ollè, mon masalah èberri', masthè èberri'. Masthè ka'iyâ, jhânjhina Allah, "Wallahu la yukhliful mi'ad." Masthè èngghi. Cuman kamasthèna bânnè polana wajib, ghi. Tapè karna kabellasna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon. La sampèyan mon araksa abâ' dâri ta-mènta ka orèng, sampèyan bi' Allah bhâkal èberri' sèfat iffah. Bhâkal èberri' sèfat iffah. Iffah nèka araksa abâ' dâri bhârâng-bhârâng sè ta' patot. Araksa abâ' dâri bhârâng sè ta' patot. Mon sampèyan nampa'aghin kasoghiyân, nampa'aghin kata'bhutowan ka orèng laèn, maka sampèyan bhâkal èberri'na sèfat soghi bi' Allah. Dâremma sèfat soghi, duwâ' kemungkinan neng hadis nèka. Imma sampèyan lakaran la èpasoghi secara materi, sampèyan nampa'aghin kata'bhutowan, nampa'aghin kasoghiyân di muka umum. Sè bhâkal èkaollè bi' sampèyan dâri Ghustè Allah, sampèyan bhâkal èpasoghi ongghu bi' Ghustè Allah. Amin. Bhâkal èpasoghi ongghu secara materi. Atabâ makè sampèyan ta' soghi secara materi, sampèyan bhâkal èpasoghi secara pangghâliyân. Artèna sampèyan bhâkal èberri' rasa cokop è atèna sampèyan bi' Ghustè Allah Subhanahu. Bân ka'iyâ kasoghiyân sè palèng tèngghi nèka soghi atè. Anapa? Karna dhâbuna ulama, "Al-ghina ghinan nafsi." Soghi nèka soghi atè. "Wa man yatasabbar," sèra orèng sè maksa sabbhâr, pada akhirnya bhâkal ètolong bi' Ghustè Allah untuk, mungkin mangkèn mon bi' ghulâ sampèyan èkahayal tentang sabbhâr atas sèttong musibah nèka malarat, malarat èngghi. Mon èkahayal sabbhâr atas sèttong musibah nèka malarat. Tapè mon sampèyan maksa, bhâkal ghâmpang ka sampèyan ka'iyâ. Anapa? Karna sampèyan ètolongè bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadâ' bhârâng malarat abhâreng partolonganna Allah. Pon. Yâ, cuman pagghun ghi, kaulâ bi' sampèyan adu'a, sènga' adu'a ka Allah nyo'on raksa dâri musibah sè merrè ka aghâma. Sabâgiyân auliya, sabâgiyân auliya è dâlem du'ana salalu nyo'on afiyah ka Ghustè Allah. Salalu nyo'on afiyah, nyo'on bârâs. Akhèrra parèksanè, kèng, kèng, kèng. Kèng ta' terro cobâna Allah sakalè ghi sampèyan, ma' sè èpènta bârâs malolo èko. Jhâ' rèng cobâna Allah nèka ghânjhârânna rajâ. Ghânjhârânna rajâ cobâna Allah. Ma' pas mènta bârâs malolo sampèyan nèka. Èjâwâb sareng rèng wali ghellâ', "Engko' bânnè kèng ta' endâ' ka cobâna Allah. Kèng engko' tako' mon ècobâ bi' Allah, engko' ta' sabbhâr." Nah, nèka. Dhâddhi, dhân kaulâ panjhennengngan pagghun salalu nyo'on bârâs, salalu nyo'on salamet, salalu nyo'on raksa dâri musibah sè mon dâteng merrè ka aghâma pangghâliyân dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Artèna, Allah mamoljâ kabulâna nèka imma lèbât imtihan, imma lèbât imtinan. Allah mamoljâ kabulâna imma lèbât imtihan, lèbât èojhi. Allah terkadang mamoljâ kabulâna lèbât jhâlân imtinan, èparèngè nè'mat bi' Allah. Dhâddhi, kaulâ bi' sampèyan ghi' adu'a mandhâr èpamoljâ bi' Allah lèbât jhâlân nè'mat. Amin, Allahumma amin. Pon. Sè palèng terakhir dâri hadis nèka penting, ghi. Nèka èsabâ' terakhir, ma'lè dhâddhi perhatian ka panjhennengngan bahwa Ghustè Allah nèka aparèng rèng-parèng ka makhlukka, ka dhân kaulâ panjhennengngan nèka adhânte' usaha. Adhânte' usaha. Allah kongang aberri' makhlukka tanpa usaha dâri mereka, kongang. Allah kobâsa. Allah kongang aberri' ri'-berri' ka makhlukka tanpa mereka minta, kongang, kobâsa Allah. Tapè hikmat sè èkasokanè bân Ghustè Allah, mon kakè ta' usaha, bi' engko' ta' èberri'a. Èkala' dhi kamma nèka, yu'iffahullah ba'dal isti'faf. Kakè isti'faf ghâllu, baru bi' engko' dhâggi' èberri'na sifat, kakè istighna ghâllu, tampa'aghin usahana kakè ta' bhuto ka orèng, baru bi' engko' èpasoghiyâ kakè. Kakè usaha ghâllu untuk sabbhâr, baru bi' engko' dhâggi' kakè èpatolongna untuk sabbhâr. Maka è ka'dinto Allah nèka bhâkal aparèng ka dhân kaulâ panjhennengngan nèngalè ka usahana bâng-sèbâng. Sajân rajâ usahana, sajân rajâ rèng-parèngnga Allah. Mangkana al-ajru bi qadrit ta'ab. Al-ajru bi qadri ta'ab, pon. Mangkana sampèyan mon terro ollè sè rajâ, èngghi parajâ usahana. Parajâ usahana. Mon terro rajâ usahana, parajâ niyadhâ. Pon, mon terro rajâ niyadhâ, parajâ ma'rifadhâ. Wa an Abi Yahya Suhaib ibn Sinanin radhiyallahu anhu qala, ècarèta'aghin dhâri Sayyidina Abi Yahya Suhaib bin Sinan radhiyallahu anhu qala, qala, adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'mini." Kasambu' kalabân kasambu' ongghuwân, li amril mu'minin, li amril mu'mini, dâ' ka parkarana orèng mu'min. Inna amrahu, saongghuna parkarana mu'min, kullahu, sadhâjâna amrun, lahu, èkaandi' mu'min, khairun, panèka bhâghus. Wa laisa, bân tadâ', dzalika, ponapa kulluhu khairun, wa laisa, bân tadâ', dzalika, ponapa ka'dissa' amruhu kulluhu khairun, li ahadin, panèka èkaandi' sèttong orèng, illa lil mu'mini, angèng èkaandi' orèng sè iman. Dâremma kulluhu khairun kowa, in asabat, lamon neppa'è, hu, dâ' ka mu'min, sarra'u, ponapa parkara-parkara sè mabhunga, syakara, maka asokkor pasèra mu'min. Fakana, maka bâdâ ponapa sokkorra mu'min, khairan, panèka lebbi bhâghus, lahu, èkaandi' mu'min. Wa in asabat, bân lamon neppa'è, hu, dâ' ka mu'min, dharra'u, ponapa parkara-parkara sè masossa, sabara, maka sabbhâr pasèra mu'min, fakana, maka bâdâ ponapa sabbhârra mu'min, khairan, panèka lebbi bhâghus, lahu, èkaandi' mu'min. Rawa, nyarèta'aghin hu dâ' ka hadis, Muslimun, pasèra Imam Muslim. Hadis sè nomer tello' ècarèta'aghin dhâri Sayyidina Suhaib bin Sinan. Adhâbu, dhâbuna Sayyidina Suhaib, Kanjeng Nabi adhâbu. Napa dhâbuna? Parkarana orèng mu'min rè ngasambu'i. Parkarana orèng mu'min, anapa ma' ngasambu'in? Karna sadhâjâna bhâghus. Orèng mu'min nèka parkarana sadhâjâna bân nga' jârèya ta' èkaandi' orèng laèn kecuali orèng mu'min. Napa ma' bisa kulluhu khairun, ma' bisa èdhâbuwâghi bân Kanjeng Nabi parkarana bhâghus kabbhi? Iyâ, ma' ta' dâ' iyâ dhâbuna Kanjeng Nabi. Èberri' kasossa'an, èberri' kabhunga'an, mereka asokkor. Maka sokkorra jârèya lebbi bhâghus ètèmbhâng kabhunga'anna ghellâ'. Èberri' musibah, sabbhâr. Maka kasabbhârânna ghellâ' dhâddhi kabhâghusân bagi mereka dhunnya bân akhèrat. Dhâddhi orèng mu'min nèka nyaman. Mon sampèyan èberri' nè'mat, sampèyan asokkor, ka'iyâ bhâghus. Mon sampèyan ècoba, sampèyan sabbhâr, ka'iyâ bhâghus. Jelas, ènggi? Lah, mangkèn dhâri hadis ka'dinto, dhân kaulâ panjhennengngan bisa memahami sèttong masalah yang selama ini diperdebatkan. Parengngaghi. Masalah napa? Ka'emma afdal orèng fakir sabbhâr bân orèng soghi asokkor. Nèka terjadi perdebatan panjang neng masalah nèka. Bâdâ sè adhâbu, lebbi baik orèng miskin sabbhâr. Arapa? Karna rèng miskin rè maso' sowarghâ kaadâ' 500 taon sebelum orèng, hadis ka'iyâ. Orèng miskin nèka bâgi 500 taon la tang-ghentenganna sowarghâ, rèng soghi ghi' buru maso'. Bayangkan jarak 500 taon. Ènggi rèng, napa, orèng miskin pon la lan-jhâlânan è sowarghâ la man-ka'kamman ator, ngghi. La pon menikmati kehidupan sowarghâ 500 taon, bayangkan. Orèng soghi ghi' buru marè lesso dhâri hisab, ngghi. Maka ca'èpon ulama, ya lebbi baik miskin mon dâ' iyâ, maso' sowarghâ kaadâ'. Tapè sabâgiyân sè laèn adhâbu, enjâ', lebbi baik soghi asokkor. Arapa? Karna orèng soghi rè bisa ngalakonè ibadah sè ta' bisa èkalako orèng miskin. Rèng soghi bisa ngalako ibadah sè ta' bisa èkalako orèng miskin. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu kan neng hadis serrèng kaulâ ngabâlâ, "Dzalika fadlullah yu'tihi man yasha'." Lambâ' bâdâ sahabat mamadul ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dhahaba ahlud duthur bil ujur." Adhu, Kanjeng Nabi, tadâ'. Ghânjhârân èpaghemmet bi' rèng soghi. Rèng miskin ta' pamèlo sakalè. Marèksanè Kanjeng Nabi, "Kaifa dzalik?" La ma' dâ' iyâ. "Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum." Rèng soghi bisa abhâjâng padâ bân bhâjângnga rèng miskin, bisa apowasa padâ bân powasana Wa lahum fudulu amwalin, tapè mereka rèng soghi andi' bi-lebbin arta. Yahujjuna biha, bisa haji, rèng miskin ta' bisa haji. Ya'tamiruna biha, bisa umroh, rèng miskin ta' bisa umroh. Yujahiduna biha, bisa ajihad, rèng miskin ta' bisa ajihad kalabân artana, karena ta' andi'. Yatasaddaquna biha, bisa asadaka, rèng miskin ta' bisa. Nèka. Bi' Kanjeng Nabi akhirnya beri amalan, "Awala adullukum ala amalin in amiltumuhu adraktum man sabaqakum." Pola sè dâ' lebur bi' engko' èberri'na amalan, mon sè dâ' èamallaghi amalan rè sè dâ' nyako' ka ghânjhârânna kalakowanna rèng soghi. "Bala ya Rasulullah, oh, èngghi Kanjeng Nabi." Èparèngè amalan bi' Kanjeng Nabi untuk rèng miskin nèka ghi. Mon sampèyan sè ta' kellar ahajji, ta' kellar aumroh, ta' kellar asadaka, mon ngamallaghi amalan nèka, sampèyan èberri' ghânjhârân hajji, èberri' ghânjhârân powasa, èberri' ghânjhârân sadaka. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "Adraktum," nyapo'. Berarti mon nyapo' napa? Ya makè ta' ahajji padâ bi' ahajji. Nèka istinbadha ulama. Napa amalna? Sangat ghâmpang. "Tusabbihunallah dubura kulli shalah salasan wa salasin, wa tuhammidunallaha wa tukabbirunallaha," bân ètotop kalabân "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in." Ghâmpang dhâbuna Kanjeng Nabi. Mon marè asolat, maca subhanallah 33, maca alhamdulillah 33, maca Allahu Akbar 33, neng sabâgiyân riwayat 34, pas terakhir pungkasè kalabân, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli syai'in qadir," bila yuhyi wa yumit. Neng è kanto ta' osa yuhyi wa yumit. Nèka èsebbhuttaghi sareng Imam Nawawi neng kitab Adzkar, tanpa riwayat yuhyi wa yumit. Pon. Palèman rèng miskin bhunga andi' lolè amalan. Oh, nyapo' mon satèya, can. Molè rèng miskin. Nèka acabis ka Kanjeng Nabi karena abadul urusan ibadah, ollè ibadah. Èngghi, mangkana mon entara cabis ka rèng wali, jhâ' abadul dhunnya sampèyan. Abadul ibadah. Ma'lè ollè ibadah lè molè èngghi. Ketika molè dâteng, ta' abit temmo dâteng polè, ruwet polè. Entar Kanjeng Nabi, ruwet polè. Apa polè dhâbuna Kanjeng Nabi, ma'lè ruwet polè. Adhu, amalan sè bâri' ka'dissa' Kanjeng Nabi, kèdhing bi' rèng soghi, pas èamallaghi kèya, can. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha'." Ya wis, la rèng parèngnga Allah la jârèya. Tandhingan dâri Ghustè Allah. Maka orèng soghi nèka dâri segi mereka bisa ngalakonè kabhâghusân-kabhâghusân sè ta' bisa èkalakonè orèng fakir, lebbi baik soghi. Pon, nèka perdebatan lanjhâng molaè lambâ' nèka. Cuman mon sampèyan ajhillinga ka hakikat, sampèyan ta' bisa motos. Sampèyan ta' bisa motos, ka'emma sè lebbi baik, napa soghi, asokkor, napa miskin, anapa? Karena kedua-duanya baik. Sè soghi asokkor khairan lahu, sè miskin sabbhâr khairan lahu. Tadâ' sè lebbi baik, kedua-duanya baik. Paham, ghi? Bahkan sampèyan sè palèng harus tanamkan è atèna sampèyan bahwa sè miskin, jârèya berarti sè lebbi baik untuk abâ'na. Sè soghi, jârèya berarti sè lebbi baik untuk. Dhâddhi, ta' osa engko' lebbi baik tèmbhâng sèdhâ. Bânnè lebbi baik tèmbhâng sèdhâ. Sèdhâ soghi baik untuk sèdhâ. Engko' miskin baik untuk engko'. Dâ' nèka jawaban sè bhender. Bânnè engko' soghi lebbi baik daripada sèdhâ, enjâ' bânnè dâ' iyâ. Engko' soghi baik untuk engko', sèdhâ miskin baik untuk sè. Jelas, ghi? Dhâddhi, jhâ' ngoca' soghi lebbi baik tèmbhâng miskin, belum tentu. Belum tentu. Anapa? Karena dhâbuna Ghustè Allah, nèka tolès neng hadis qudsi, dhâbuna Ghustè Allah, dhâbuna Ghustè Allah, "Inna min ibadi man la yuslihuhu illal faqru. Falau aghnaituhu lafasada haluh. Inna min ibadi man la yuslihuhu illal faqru. Falau aghnaituhu lafasada haluhu. Wa inna min ibadi man la yuslihuhu illal ghina. Falau afqartuhu ladha'a haluh." Nèka hadis qudsi dhâbuna Ghustè Allah. Sabâgiyân dâri tang kabulâ, dhâbuna Allah, ta' pantes bagi mereka kecuali fakir. Seandainya mereka rè bi' sèngko' èpasoghi, لفسد حاله, rosak tèngkana orèng jârèya. Berarti kefakiran bagi orèng fakir nèka bentuk kebellasan dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإن من عبادي من لا يصلحه إلا الغنى. Tapè ya bâdâ kèya sabâgiyân tang kabulâ, dhâbuna Allah, ta' patot bagi mereka rè kecuali soghi. فلو أفقرته, mon dhiyâ bi' sèngko' èpafakir, dhâbuna Allah, لضاع حاله, bhâkal sia-sia tèngkana orèng jârèya. Karena sè pantes bagi dhiyâ lakaran. Dhâddhi Allah nyesuaiaghi, sè patot mèskèn, ya èpamèskèn bi' Allah, sè pantes soghi, èpasoghi bi' Allah. Kamma sè lebbi bhâghus, ya ta' bisa ngoca' sèttongnga lebbi bhâghus tèmbhâng sè laèn. Kedua-duanya sama-sama bhâghus, sè mèskèn, ya berarti bhâghus bagi sè dâ' mèskèn, sè soghi bhâghus bagi sè dâ'. Mangkana Sayyidina Umar toman adhâbu, napa dhâbuna Sayyidina Umar? الفقر والغنى مطيتان لا أبالي أيتهما أركب. Dhâbuna Sayyidina Umar, soghi bân mèskèn ibaratkan duwâ' tompa'an. Maka engko' ta' peduli nompa' sè è dimma'a bhâi. Dhâddhi sampèyan mangkèn ka Sorbhâjâ, bâdâ mobil R3, bâdâ mobil Avanza. Kèng laèn nyama koro. Padâ madâpa' ka Sorbhâjâ. Mèlèya sampèyan, ella ta' mèlè, kor la dâpa' ka Sorbhâjâ. Padâ, soghi bân mèskèn nèka kèng laèn nyama. Mon bi' sampèyan èjhâlânè sesuai tuntutan syariat, padâ madâpa' ka sowarghâ. Sè mèskèn dâpa' ka sowarghâ kalabân mèskènna, sè soghi dâpa' ka sowarghâ kalabân mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Pon. Jadi kedua-duanya baik. Ta' bisa sampèyan ngoca' kamma sè lebbi bhâghus. Asalkan sama-sama èjhâlânè sesuai tuntunan syariat. Sè soghi, sè kadâtengan nikmat ya mayu asokkor, sè kadâtengan kamalaradan ayu pasabbhâr. Pon. Sè palèng terakhir, cara nyokkorè nikmat nèka dâ' remma. Nèka sè bânnya' lopot dâri pangghâliyân dân kaulâ panjhennengngan. Sangghu asokkor nèka kèng ngoca' alhamdulillah malolo. Èngghi. Èbahas sareng Imam Al-Ghazali, bentuk sokkor sè èalem bân syariat, bhidhâ ghi' sokkor bân apojhi nèka laèn. Bentuk sokkor sè èalem bân syariat nèka terdiri dâri tello' kalakowan. Artèna sampèyan ketika kadâtengan nikmat sè pas anyama'a syakir, nèka mon sampèyan ngalakonè tello' parkara. Napa sè partama? الاعتراف بأن النعم كلها من الله. Sampèyan aghâdhuwân i'tiraf, pangakowan, kasadaran è atèna sampèyan bahwa sadhâjâ nikmat namong dâteng dâri Allah. Tadâ' campur tanangnga orèng laèn. Pon. Dhâddhi sadhâjâ nikmat murni dâri Allah. Saompama lèbât orèng laèn, ka'iyâ kèng jhâlân sè bi' Allah èkaghâbây untuk madâpa' nikmaddhâ ka sampèyan. Kaulâ aberri' pèssè ka sampèyan, maka sampèyan harus andi' kasadaran bahwa pèssè ka'iyâ dâri Ghustè Allah. Kaulâ kèng bi' Allah èghâbây jhâlân untuk madâpa' nikmaddhâ ka sampèyan. Itu saja. Oh, berarti ta' osa sakalangkong ka orèng sè aberri', asakalangkong bânnè polana dhiyâ aberri' nikmat, tapè karna dhiyâ èghâbây jhâlân nikmat bi' Ghustè Allah. Jelas, ghi? Oh, dhâddhi pertama, sampèyan harus andi' i'tiraf sè samporna bahwa sadhâjâ nikmat, molaè dâri palèng rajâ sampè' sè palèng kènè', nèka coma dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'iyâ sè pertama. Sè nomer dua, al-farhah bil mun'im. Nyokkorè nikmat dalam bentuk bhunga. Tapè bânnè bhunga karna ajhelling ka nikmat dâlâ. Bhunga karna ajhelling ka Dzat sè aparèng nikmat. Nèka mangkèn bânnya' takalèp dâri pangghâliyân dân kaulâ panjhennengngan, para rabu. Sampèyan mon bhungana kèng ajhelling ka nikmaddhâ, maka kadar kabhunga'anna sampèyan noro' kadar nikmaddhâ. Kaulâ aberri' pèssè ka sampèyan, mon sampèyan bhunga ajhelling ka ri'-berri'na, maka laèn bhungana èberri' 100.000 bi' 10.000. Èngghi napa èngghi? Karna sampèyan ajhelling ka napa sè èberri'. Ka'iyâ bânnè sokkor. Ta' dhâddhi kasampornaan sokkor ka'iyâ. Tapè sampèyan mon terro èkoca'na asokkor, ketika kadâtengan nikmat dâri Allah, jhâ' jhelling bentuk nikmaddhâ. Tapè jhelling bentuk parhatèna Ghustè Allah ka sampèyan sè ghi' ghellem aberri' nikmat. Maka sekecil apapun nikmat èpanèngalana sampèyan, pagghun rajâ bhungana sampèyan. Anapa? Karna sampèyan nèngalè Kaghâtè'na Ghustè Allah, kaparlo'anna Ghustè Allah aparèng nè'mat ka sampèyan, kabulâ sè sanget ènaka, iyâ. Ka kabulâ sè sanget, seandainya bâdâ santrè parlo èrèm-kèrèmè bi' ghuruna, parlo cè' parlon sè èrèm-kèrèmè, padahal sè èkèrèmè hanya sebatas hadiah sè biyasa, ta' arghâ. Oh, bhungan luar biasa. Padahal mon èjhelling bhârâng sè èberri', secara materi sakonè' arghâna. "Oh, ya Allah, cè' parlon tèya kèrèm ka engko'," kan nèko. Ghi. Èngghi. Ta' osa ka kèyaè, ta' osa ka ghuru, sampèyan tanya'aghi ka orèng sè car-pacaran nè. Car-pacaran lakè binè nè. Ollè kertas soro salèmpèr. Dâri sèra? Dâri cèwè'na kekasihna ka'iyâ. Aduh, masya Allah, bhungan. Sè cari kertas sè sanget tadâ' arghâna nga' rowa. Ma' bisa bhunga, kè, iyâ cè' sè aberri' tang kekasih. Nah, dhâddhi sampèyan dâ' nèka kèya di dalam menyikapi nè'matta Allah, torè jhâ' jhelling ka bentuk nè'matta, tapè torè jhelling bentuk parhatèna Ghustè Allah ka dhân kaulâ sampèyan, kabulâ sè sanget èna nèka, anapa bi' Ghustè Allah maghi èparèng, karna dhâbuna ulama, mon abâ' ajhelling ka korang ajhârna abâ', napa polè èberri'na nè'mat? Ngènom aèng tabâr è dhunnya nèka ta' patot. Èngghi. Nemmo aèng tabâr sè bisa èènom è dhunnya ta' patot abâ'. Mon nèngalè ka korang ajhârna dhân kaulâ panjhennengngan ka Ghustè Allah. Kekurang ajaran yang selalu terulang-ulang setiap hari. Torè, mon ta' kèng bellessa Ghustè Allah. Èngghi, kaulâ andi' santrè compo', ta' osa la-nyala bhânar. Sabulân du kalè nyaman maso' ka roma, la ruwet kaulâ. Sabulân du kalè bâdâ laporan, nèka ta' berjemaah. Sabbhâr mungkin. Samènggu aghi' dâteng, "Oh, ma' kakè polè, Cong." Takerjhât kaulâ. Ka'dinto kalowar ta' aèdin. Aduh, nèka la molaè ta' sabbhâr. Ollè samènggu aghi' dâteng polè kaamanan ngèbâ. "Aduh, ma' kakè polè, Na'." Ruwet pon nèka. Jelas, ghi? Tapè Ghustè Allah. Sanaos dhân kaulâ panjhennengngan bân arè korang ajhâr ka Ghustè Allah, tapè pagghun bhâi dâteng pan-saponapan nè'mat dâri Ghustè Allah ka dhân kaulâ panjhennengngan. Pon, pabhunga ka ka'iyâ. Pabhunga kalabân nèngalè parhatèyan dâri Ghustè Allah lèbât nè'mat ghellâ'. Sè nomer tello', bentuk sokkorra sampèyan ka nè'matta Ghustè Allah, ketika sampèyan aghuna'aghi nè'mat ghellâ' neng parkara-parkara sè èridhoè bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon. Tello' nèka terpenuhi, maka terpenuhi sifat sokkor neng sampèyan. I'tiraf bahwa nè'mat ka'iyâ namong dâteng dâri Allah, bhunga ka parhatèna Ghustè Allah sè aparèng nè'mat ka sampèyan, bân rèng-parèngnga Ghustè Allah ghellâ' èghuna'aghin untuk parkara-parkara sè èridhoè bân Ghustè Allah Subhanahu. Korang ajhâr sara, mon bâdâ makhlukka Allah ama'siyat è tempat sè ètèngalè bân Allah, neng-enneng è bhumèna Allah, è bâbâna langngè'na Allah, ngakan rejhekkèna Allah, ama'siyat kalabân nè'matta Allah. Oh, nèka po'-tompo' kakorang ajhârna. Mangkana lambâ' bâdâ orèng amit ka ghuruna, "Ghuru, iyâ, abdhina andi' panyakèt ta' bisa dina'aghi ma'siyat." Dâ' remma nèka can. "Iyâ ta' arapa, Cong," can ghurun. "Kakè ama'siyat, kèng jhâ' neng-enneng è bhumèna Allah, na' todus ka Allah. Kalowar dâri bhumèna Allah." "Adhu, ta' mangghi, ghuru, entara ka kemma." "Iyâ la ta' arapa, kèng jhâ' neng-enneng è bâbâna langngè'na Allah, todus, na'." "Adhu, ta' bisa, ghuru, ka kemma." "Iyâ la ta' arapa, kor jhâ' ngakan rejhekkèna Allah." Pakowa kakè sala ngakan rejhekkèna Allah, ma'siyat. "Adhu, ta' bisa, ghuru." "Iyâ la ta' arapa, kor ama'siyat è kennengngan sè ta' ètèngalè bân Allah." "Adhu, ta' bisa." "Iyâ la ta' arapa, Cong, terakhir la, ta' arapa la. Kèng kakè jhâ' ama'siyat ngangghuy nè'matta Allah." Ama'siyat bi' napa? Jhâ' rèng tanang nè'matta Allah, lèsan nè'matta Allah, panèngal nè'matta Allah, kopèng nè'matta Allah, soko nè'matta Allah. Ama'siyat bi' napa? Akhèrra èjâwâb sareng ghuruna, "Iyâ mayu na' pèkkèr kowa. È attas bhumèna Allah, è bâbâna langngè'na Allah, ngakan rejhekkèna Allah, è kennengngan sè ètèngalè Allah, ama'siyat ngangghuy nè'matta Allah." Jelas ghi? Pon. Mandhâr moghâ ollè taufik hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyâ, jhâ' rèng kadhâng abâ' kèng ghaflah, tèngghi abâ' kèng ghaflah. Èngghi mon abâ' sadar, napa polè ka Ghustè Allah. Andi' hutang budi ka orèng laèn, ngastètè ajâgâ tèngka ongghu, ta' ghi? Adhu, kè' engko' saporana, ko' karo kèng cè' rajâna hutang budi. Cè' takon sè cèrèya. Anapa polana lambâ' tomanè tolang ènjhâmè pèssè 10 juta. Nah, budin ka'iyâ èkèngè'è seumur hidup saèngghâ ajâgâ tèngka ongghu terro ta' cèrèya. Padahal bâdâ manossana, padahal nè'matta ta' seberapa, ka Ghustè Allah ma' ta' dâ'iyâ. Ka'iyâ kabbhi mangkat dâri ghaflah. Moghâ mandhâr dân kaulâ panjhennengngan salalu padhâddhiyâ makhluk, dhâddhiyâ kabulâ sè salalu enga' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon. Wa an Anasin radhiyallahu anhu. Ollè sajjhâm, ngghi? Ollè sajjhâm. Ollè sajjhâm. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala, "Lamma thaqulan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam."